Lah ia nyo panih nan bak musim batin nyo garak dari Allah, lah tibu garak dari Allah berkehendak Allah. Sesuai ayat di dalam Al-Quran didukung hadis 273 kun fayakun jadi maku terjadilah. Maku menyusuilah lautan Cina berkurang lautan Hindia taisak pantai lautan Jawa. Maku terjadilah Selat Sunda Krakatau menjulang tinggi. Maku terjadi pululah alam Minangkabau sadang dilindung awan biru tampaklah lautan Arab membayang ke Aceh Surambi Makkah. Rau juma pep tumbua lumpang Palembang Koto Bahari mulunyo dapik dalam undang tersebut dalam kitab Tambu. Apalah isi kitab Tambu? Nagari dibari suku Ampek, suku Bahindu Babuah Parui, kampung dibari Manantuo tampuak dipacik di nenek mama. Nagari dibari Bapangulu, Pangulu juo punyo adai duo barakan. Pertama adai Islamiah, kedua adai Jahiliyah. Takato adai Islamiah, yang mulia tuanku Banuruhum mambu mangkuto dari timur, mukaswik sengajo dalam hati hendak mangkik rajo, mangkuto duo bararakan. Dari Allah turun ke Nabi, dari Nabi turun ke Rasul, dari Rasul turun kita nan basamu, sampai kini tak pakai juo. Sampai kini tak pakai juo, kok tak pakai nan baitu jalih sapayong jo Rasulullah sarugo imbalannya. Tapi ku ndak tak pakai nan baitu, maku bagoncanglah bumi jo langit tak gendeng nagari Makkah kita disesu kasadonyo. Disumpah 7 turunan, dikutuk 7 musim, na'udzubillah min zalik. Maku kabe ariklah di kitu datang nan punyo lapis sajulah tampek tumbuh ligundi bungu. Didakik pucuk anau batu nyato budi nan pagunu umai dari dang tuangku. Takatu adai Jahiliyah. Allah jo Rasul saja nang katau apa sabab dek baitu kok dibuka hutang nang katumbuh piutang nang kabatambah. Memutih bungo di ujung dahan, memutih lalu karantiangnya kataluak jalan kaki nari gadang nan duo baharapan. Pertama diniak mamak kata manggungan, koto piliang diganggamnya, kedua datuk perpatih nan sabatang bodi caniago dipaciknya. Urang nan arih bijaksana manikam batu nan jok karih, urang karih lalu kasumpu singgah sabanta di pelabuhan. Lah jadi warih di Pangulu, hutang di Ambo menyampaikan, tapi sungguh pun Ambo menyampaikan danga di mamak budindamnya. Jam gadang pusaku bulando talatak di pasar teh tampak nan dari Tanjung Alam basimpang jalan ke Kota Tua. Ko iyo nak masuk sarubu, usahlah lupu sembayangnya mengaji, usahlah lupu basidakah di wafitah nak tarang jalan ke sarubu. Sungguh pun Ambo nan kata muku bukanlah Ambo kamalintih indak pulau ria hati di dalam. Tagah patuah di nantu ta'ai ke alim ulama disuruh Ambo pai di tagah Ambo baranti. Maka sebab nan baitu Ambo disuruh disarayo di nenek mamak sabalah siku nak duo pantun cair yang nak duo pantun sejalan. Katu adai katu pituah rajunan badu pakaian manti judu balang pincalang tahu cadiak jonan pandai. Santanu kaki salah langkah atau mulik salah katu walaupun tangan salah jambu Ambo nan usah butangi. Apa dan sabab de baitu manitah tubananan baru baraja. Singkik nyoba oleh kurang batuk kuat rela je maaf Ambo pinta.